kae mara mo ke ya mara ba itse ke tlo straight ka hai ke botsa abuti he ai aus nka o thusa ka abuti hlentse ke tsamaya ke batla monana mo hiriswang teng o batla mo hiriswa wa bona le letsatsi lena wa tshisa hle ire ke mo re mana mo ke tsebang teng mo hiriswang teng mane ka sentse re kena teng mone he ho betega ha o tsela e utlwa ke nna motshwara matlotlo ke o etsa ke nna motshwara matlotlo mo wena o le je ke na le tšhelete ngata mpe nna ha bo abuti o nka bana le tšhelete o botina je a o tseba banna ba bona ba jonna na motho tla itholla motho ka jola le lena ka mo o batla go nga le jwa ya hantle re batho ba bontate ha le gentleman ho ja le gentleman tsa mlo ntshwaretse beke wa bontsha go le gentleman la ke motho a le tšhelete ke re nna jwale batho ba tshwara ba nang le tšhelete bona ha ba tshwarele basadi dibeke tabile o rekile beke na le motho mo le mabidi o sekebe wa nyatsa o mpona fela ke tsamaya ka dibeke tsena wa nyatsa ha o ntse abuti wa ntseba ke mang wa ntseba hore ke mang na o sekebe wa ntloela hantle abuti wa tla ke hlahise di-tricolor star ke sleile ha e buana ke thapele ke bashenyana nna o shebe hantle abuti helang ho batho ha re yo mpontsha mo o ntso o ke ha Hila, kamtedi. Ha re tsamaya o yo mpontsha mo ntso re ke ha hao ke hire ko fe tšhelete ha abuti O ska ba ntella jwale re ke moshanyana O eng ska ba ntella O jwale eng? le go buetsa ke ntatana le tšhelete ke re ha re ntatana le tšhelete ke bona o hirisa ntho tse jwang o le jwalo man o batla o bona ke batla o bona fela bona masepa ka ga tsela ke masepa ke le ke ishine mola hanti ha re tle mo ya kwa ke ena re santsane re ya dikgomong o le phela le dikgomo ka re motseng mona ha tla tlo etsalang ka lona mara batho ba mona mara mo ke tswang teng a ntwela go trajwa ha tena ke seleile le go go tsakala ba ja hona ba tla ntshwara wena a ke yo ta go kgoro feta mathama ho fetwa ho mathua ba ta ba ke re la tsawa go go la feta la matha go go tsana le gona ha tsamaya re tla bona ka feta jwang e bima wa etsetse e bima ke diaparo tsa Sleile ha apare fela o tla mpona wa mpona le wena gore ke Sleile o na le tšhelete o na le tšhelete ke na le tšhelete nna o kopane go tswana a ke batla go bona mo o dulang pele gore re bone gore re kopane go tshwana na ga re fitlhe mo re ya o tla fita wala ba ke abuti ka mane mona ka re ke go dula mona ahle mana di yo tsena wena o ithatela ka mo ha re tsamaya wena o tla bona basadi ba jwale ba ke tlo dula for ntho ena fela
nna ke a retea ka haka ka mana mosebala ke ne ntho tse dibisi nna ke batla Beryl ila ntho le kweba Beryl ila re tla mo mo lentse abuti ke nana o tla bua ka dintlo tsena tse tsena ke tswa yo dimensioning ke hone ke dula di-balcony a se ke nana o tla bua ka dintlo tsena se ntho ena se o ska wa ke mo ke solwankanyana tabile re tlo ya ka dilo ka mana na re bo tse ke lokisa hantle teng bodulo bo botle he mono he ha re tshepe jwang big house jwale rainfall ha re fall mo rain e kena hanyane fela jwale ke tlo robala jwang o tla go bala hantle ka nto wa tlo go bala kwa e ntse e nkenela ene le la tlo ntsa bethe ma mona ka ke tlo tshwara mathata mo nna ke tswa majabajabeng mo ke sa utlwile ha pula ena ka baka la diseleng ko jwetsitse ka re ke tswa bophelong bona bo soft ko monana ke motho o tlo wata ka letsatsi hle ko motho mo o tlo wata ka letsatsi o otiswa ke bophelo ba mona ko re toilet ya flusher o na le shawara o tlhabitsa ka ga ba skobo mo ana ba shapa ka shawara mo mona ka re ke tlo tshwara mathata kitchen ke bete o tla ba yona ke re kwana motate ka amatswa ha se bophena matswana ka mabedi a ila ke o jwetsa gore matswana a ka a useless so se ke tlwaetse gore ntho ngwe le ngwe e ketsetsa le frige ke beya le kopi fela moo metsi a itshela wa bo mo mona ha diyo a ke tse ntho tse ntsa tse ko jwetsa gore ke tswa mabaibaing a mang hampe a batla hampe mbelo go batla bodulo ka fa o batlang ke batla bodulo mare bo confident bona le bona mobaibai ba teng mono mobaibai ya ha ona teng ntho tse lengwang bo mosquito ke nana re teng fa di tshitsi abuti di tsa nja mos ke sa tsebeng fela go na le go ka thola monna ka nja ke tlo jwa ke ditshitsi o batla ka ole a tla nja jalo o mpona ke re wa wa ema wena ke itse wena ha o type ya ka next ke jwa nna sin type o ipone abuti go jwa ko abuti jo fela monwana o feileng mo fatshe a ke je once ahora le toca Bueno. Umshadiba we. Ubani ethela kuyaqashisa. Ngoba nalomsuthu urumshangani uthela kuyaqashisa kugcwele amabhodi yonke indawo le. Wena ubeka amabhodi lapha. ke nna ntsa go katalla botro tsele ka ofela le kitchen le la ofela o tsebi na ngithathaphi imvume yokuthi la kuyaqashiswa ngithathaphi imvume yokuthi ukokotele wena ungatshenanga mina yimini iphoyisa la yimini umastende la yimini ogada yonke le ndawo mjise watla go ye mjise wesisi uyakutlemela lo akakutshenanga ukuthi kwami la utsiba le sikgowa ngithi uyakutlemela lo uthe kwakhe la awuzela wena Panomsuku. Bula ike. Lalesi sikhwama. Sinike lo sisi. Nika lo sisi wena ungene. Nike isikhwama sakhe sizokhuluma. Mjisi. Woza la, ngena. Ukhuluma nobani ungaphandle uyadelela. Mjisi. Ngena. Wena sisumela. Mjisi. Wabona ubeita wa una o mjisi. Awume. La. Usajukile hofisi. Abantwana engwa. Lela. Mkisi. Tawansa mbo. How kwaletse ka ntla ga sa kena ka ha. Go go betsa usi. Batsa nna ikere ke.
wena o sota yana sukiri tlileng moo Hola re ka ema moriting wa tjhesa ka ke tlawa. o sokodise hampe sukiri tlileng la mona la mo Hantle ha hona moo hape o nka hiriswang ka hira teng. emapele ko jetse re sukiri tlileng to lata mane so kene jareteng moo go ka dikobong ka o kgwetsa mao beya gate mona aiye Wa sokodisa mos. ha bohloko leno lona le sokisa ha bohloko Jwale hona moo hiriswang hape nka ke mona fela Hey, umshaliva asikaqedi nawo. Asikaqedi. uzokuthi Ukhuluma ngani nalo sisi? Ngithe ume la. Wona ukhuluma nalo sisi. awana mkhise bana tlamile gape ke sayene kuyala mkhise Awuzokusayina, uyadelela. Ngizotshela umastende ukuthi wena uyadelela. ke tswala ka o sayina nna ke tswala lesotho kwa maka mkhise maka Makancane. ana zere matata le sithukuthi mo Wena ungangena ngithi uhlala la. Uzoyikhokha nerent. Awukakakhokhi nerent. Unje. usenzo mmo Awukakakhokhi nerent. uta fela Hamba. yela Wesisi. wala mkhise Hey, awuhambe. chabusa Letha ngiseshe. Ndipetaka. Letha ngiseshe. Ah. Kukhonani la? Hona le ntho tsa ka tsa ho hlapa o batla ho bona diphendi tsa ka. Okay. Inyanga mayiphela irent yami ngiyayifuna. Jwale ha ke kena ke I-deposit kena kae? ngiyayifuna. Nawe yalo yamnyango uzongena lapha yakhona insizwa lapho. Uzohlala nazo lezi Yona insizwa. linsizwa. Insizwa la. Linsizwa. Hamba. Yabona. Into esenzekala la. Seyiqondisise. Mina umastende. Hey. Yabona lo mfana omsudu. Ahlangane nalo mfana wale eMaputo. Yabona labafana. Uthi akakhokhile nedeposit. Kodwa uthi uyislay. Uyaslay. Uslay ngane ngenamali. Uthi yena udokotela. Hayi. Wona into esenzekala la. Umastende kumele ngizomtshela. Kumele ngizomtshela. Uthi awuthi ngibone ukuthi isikhathi bani. Unika kamnandi umastende. Ne-date naye namhlanje. Uyafika lokhu uthi uyislay. Uyaslay. Uslayani. Thengisa umzimba. Udayisani. Uslaya ngama-apula. Ngiqondi kahle lento yakhe nalo slay.
Lidu. a ke go itse ke haga ba itse ke tle ka monana ke tlo dula ka mo Re ba gago ka mona. ka mang Ba kwere le le la ga le ne je. jona le gobala jwale le re tlo ba gago ka mo A ke re nna ke tla wa lwela betheng le kwere le ke le go batse fatshe. o gobala le mambete ska ntseisa oh shit o tlo mo gona wena O batla o bona gore ka o gona. hey a ke batla lo bona ba nna sleile ke tlwaetse ntho tse bima hampe Nna gale ke nwa dipitsa e se ntho tse tsa bo motšhise tsa o peita tsa bo pete nna gale ke nwa dipitsa mo o tlo tswe ka oli wa tšolteka le ke mošanyana a monyane gampe o nna hanna le ke re o mošenyana mane wa njwetsa wa nja ka baha ga ke bolele gore nna ga dilemo ke mošanyana ke bolela gore ka mona ka thekeng ke mošanyana ke tseba taba tsaka ka le leng la matsatsi re tla utlwa taba eo he ka le leng la matsatsi nna slay ke utlwe taba eo ntse o Au! bua ka yona Sileile jwale le kae le kwerekwere leo e sale le ya mosebetsing jwale maobane bantsi go tlo dula jwang gore tlo dula ntho ya pele tlo ko jetse re patala rente ke bokae motšhiso o tlo o sokodisang pe a sa patale rente ke bokae rente ke 3,005 100 for ntho e kananyana company nkabe ke ile ka itholla BNB what go na le gore ke tlo renta ntho e ka 3.5 ke ikopanetse le batho kore motho o etsa tšhelete ka rona mos ha e se tšhelete motheo o etsa tšhelete go monge monga mong o qadile gape o qadia ka taba a tsa ke batla go tlhalosetsa ga ke etse tšhelete e ngata nna ke ka go ke nka matho ba ngata ke dulang le bona ke ba beya plaka 3.5 tse di amkis ka la gore re dula ka mone ka single room o batla gore ngausi ke batla go tšho ntho eo bjale hetlo ko kwa ke elehege leano o so le teng tjena o so le teng ga o so le teng tjena tabe se ntse o di tshwara mane heding mane o soa ka mone wa bona ke go utlwe letswala motho a mme o jetsitse ka re matswana a ka a useless ke sentsane ke kena ka le madi ka re useless hand ga ke tsebe nix o pha ke thone go botsa dishawara ke gore o lo sena monna ke seleile o tswa gauteng mabaibai kwane o no dula dintlong tse palamaneng di gele ke phela soft fela o soft o mosietseng mo yena a no phela le ena story seo ke sa letsatsi le leng o nreketse ntho tse monate ko qoqete wa bo ee oke magatlamile o tlotse gore o phela batho ba baka ba bararo ee ba baka le ntho e nngwe gape tlamile o e tseba o tla ja toti he bane ke tse ko jetsa useless hands ke tla ithuta ka lona phe e re e tlwele he gaitsedi ke a bona ge o ntse go ya useless o tla ke tla phela ke kwerekwere la nna ga lana le fitlha mane ntho e nngwe e kgolo gape ga o tshwere ke ntlwana o sebedisa ntlwana mane toilet auko security lane mane a le utlwane hampe le motho a sa etse ntho ke eo flash tamlo flash mo yona ke a itlisisa flasha tamlo flash ke rata ntho tse clean gobane o latletse nae mona o latletse jarateng mona e bosibu la o gobetse wa kena fela ka tlung ka bana bule dipitsa fe ona ne ka ketwela mawatsa mki yena ka matjengilana o tla nana o tla kena a ba nthola ke le kao a ba bana ntho tse sa tsamaya
bangisolvile egoli bangishayile omunye nami usiyenza ibhoza yithi abomakeba wena ubhoza yithi abomakeba Hey, wemshwari. hayi mshwari bawuthuyile ntate Uthulithatha phi lebhayisikili? akusekephi ibhatala uyibonele Ulithenge kuphi leli bhayisikili? cash contant Uthenge kubani? ha Uthenge kubani? ha Eh? shanda ha cash contant Yabona ngathi uzozwana na. ya Engathi uzozwana na. Shelter ka Hey, yini hey, ena kyaka yina Hey, wo Hey, hey, hey. Awume ntwana. Leli bhayisikili ungena nalo lapha ngakaligibeli. wo we baba wo basikile ngakhethe ibhatala ntate wo amen ake kwabona wo Hey. ngekuthuse Awu, mshwariba yazi, yazi. Kunesiqasho esisha la. Sifike nomshwaribi. Uthi usifike. bakhona bahlala la Bahlala la nawe. bahlala noba Ala. hey ubhatala mina la ngibhatala nomshwariba ngihlaphisa nomshwariba ngizohlaphisa nomunye sileyilei angisebenzi mina ngiphuma mayimayi Awumpelise la. ya wena Angibheki. wetwayeti mntwawati amaphatha kama Awubheki. wabile yona Wena udlala ngine-date namhlanje yabona ngiyakhala ukhatho lokhu ukhatho ngine-date namhlanje yes masteri ngenani ngapho niyixoxe indaba yenu kodwa ukhona usileyileyi la ngizokhokha le rent ngiyayifuna i-rent usileyileyi ungene lapha kakhiphanga ne-deposit ngiyayifuna imali yami i-rent uyaphuza kodwa akhiphanga imali yami i-rent jwayela kabi ukwami la bangigcwalisela abansolva shwari Hey, wenza bang ukobethe tata kamo. buya kutsho ke ditaba tse monate hampe ntate monna wena Teksa. wa tlhapa ngwana Eh, jale yo ke eng a gona le motho a motjha a dula mma yo ke eng a le tjema a te bothata ba mkhise ke eng e kanaka he seqashi se setšha he seqashi se etsang re tla dula le bomme ga hlanya mo hewa. helang Chifambo. hela Uzokutila mko. mokgane mosotho o se ko fikile lana Eh, bana mkhotsi ya ka bana. o njwetsa ka basadi ke basadi ba ke eng ka majekelane mo Wa motsiba mkhisi, wa motsiba mkhisi. ke na le Mkhisi tšhelete re ya mo- rente ne ke te e shotisa ka 200 wa hlanya Eh? ya and hana tjena ke batla go ke kene ke tlhobole ke Kaka. tsebe go pomola ngwana Kai. ka ka moreng ka mona ke re ga tsamaya ka mna Amanyano ama moya ku. nkhaza Amanyano ku bete, amanyano ku bete. haka Amanyano ku bete. haka ke eme hakae hanyane haka ena o tsebe le mono dada o tlabe ba besitse nama mene ja nyama men antlange mena xtiva men tiva xilo
ba ke O ile bana sekolong? ba ke a sebetsa ke a sekolong yang ke sebetsa kwagaleje le ka ya sekolong ke a sebetsa mena tira ni xikola xa hina loko ni humala ni ku na vona na meni xave bicycle a ni lavi munhu a ni lavi nchumu Re tlo dula le batjhangana? ke lona le tlo go bala fatshe bana gona go bala betheng ke lefatsheng mona ke lefatsheng ga ke atla lebethe ke tletse go bala hodima lona lefatsheng O hantle. ntho ne le etsa ka Tsola bitsa ke ha ha bana. Yo, na wafethu. Tokudisa yena. Hayi hantle for my health. Awukhulume yini health? Bophelo ba ka. Awukhulume. Hey, awukhulume department la. Hey, ke ka mo wena